Nyob zoo tag nrho rau tsoom viv ncaus, tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg txhua txhua tus. Ntawm no yog hais los ntawm Paj Ci Channel. Zoo siab hnub no kuv rov qab los tham txog zaj neej neeg uas yog kuv txais los ntawm ib tug niam laus. Tus niam laus ntawm no nws muab tuaj, nws kuj hais rau kuv hais tias kom muab lub npe hais tias hlub hlub koj tus txij nkawm thov tseem ua lub neej nyob ua ke. Zaj neej neeg ntawm no yog ib zaj neej neeg uas txaus tu siab tshaj plaws. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav los nrog kuv koom tus niam hlob los yog hais tias tus niam laus ntawm no zaj neej neeg thaum pib kom mus txog rau thaum xaus. Ua ntej kuv yuav los tham tus niam hlob ntawd yog tus niam laus no zaj neej neeg, kuv yuav thov mus ua tsaug rau tus niam hlob. Ua tsaug ntau uas koj tseem muab koj zaj neej neeg ntawm no los yog hais tias koj lub neej tuaj rau kuv tham nyob rau saum no thiab. Tag nrho cov viv ncaus, cov niam cov txiv los yog leej twg xav paub hais tias tus niam laus ntawm no zaj neej neeg thaum pib mus txog thaum xaus ho yuav zoo li cas thiab ho puas tu siab, nej sawv daws los nrog kuv koom zaj neej neeg ntawm no mus kom kawg, thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb ho yuav tu siab npaum li cas. Tus niam laus ntawm no kuj muab tuaj hais tias twb tau ntau ntau lub xyoo dhau los lawm, tiam sis zoo li kuv lub siab tsis kheev li, kuv thiaj li tau rov qab muab zaj neej neeg ntawm no los yog hais tias kuv lub neej coj tuaj mus tham ua ib zaj neej neeg muab tso cia rau tej me tub me nyuam sawv daws tau los mloog. Twb tau ntau lub xyoo dhau los kuv tus txiv wb tau los sib sau ua ib lub neej. Lub sij hawm ntawd kuv tus txiv wb yuav los sib sau, kuv tus txiv nws tau hais tseg rau kuv hais tias nws hlub kuv xwb es nws yuav yuav kuv xwb. Lub sij hawm ntawd los kuv yeej zoo siab, kuv yeej hais tias kuv nyiam kuv tus txiv xwb ces kuv los yeej hlub nws ib leeg. Lub sij hawm ntawd wb los sib sau, wb los ua wb lub neej. Kuv tus txiv nws zoo siab heev li, nws tau hais rau kuv hais tias wb rau rau siab khwv kom wb lub neej zoo ib yam li luag. Tiam sis kuv tu siab kawg nyob rau lub sij hawm lub caij lub nyoog ntawd tsis zoo caij zoo nyoog, yog lub sij hawm tab tom teb chaws tseem ua tsov ua rog. Lub sij hawm no kuv tus txiv wb ob leeg yeej rau siab khwv kawg kiag. Wb los mus sib yuav tau li ib lub xyoos, wb kuj ua tau mov thiab wb kuj khwv tau nyiaj me ntsis cia. Lub sij hawm ntawd kuv kuj los yug kuv tus me tub hlob. Kuv tus tub hlob no, kuv los yug kuv tus tub hlob no muaj li 5 lub xyoo ntawd, mas kuv tus txiv yeej hlub kuv kawg kiag li, wb yeej tsis muaj txoj kev sib cav sib ceg nyob rau lub sij hawm ntawd li. Dhau qhov 5 lub xyoo ntawd los rau tom qab ntawd, ces kuv tus txiv txawm rov qab hais rau kuv hais tias wb tus tub hlob los twb loj loj lawm, es cia wb rov qab los yug dua ib tug thiab. Lub sij hawm no kuv thiaj xav hais tias yug los yug thiab. Lub sij hawm ntawd kuv tus txiv wb kuj rov qab tau muaj ib tug me nyuam nyob rau tom qab ntawd thiab, uas kuv rov qab los so los yug kuv tus me tub yau no tag. Ces lub sij hawm no lub teb chaws los kuj tsis tiaj tus pes tsawg, ces tsoom hlob uas lawv tau tuaj sau kuv tus txiv mus ua tub peeb zeej nyob rau hauv tshav rog lawm. Lub sij hawm no tshuav peb cov niam tub xwb, peb txom nyem heev li. Lub teb chaws tsis tiaj tus, kuv thiaj tau coj kuv cov me nyuam peb khiav los mus saib puas dhau los lawm sab Thaib teb. Yog dhau no ces kuv tus txiv mam lawv qab los. Lub sij hawm ntawd kuv los kuj los tsis tau dhau thiab, ces kuv tus txiv kuj rov qab los txog. Thaum kuv tus txiv rov qab los txog nyob ze rau ntawm kuv, kuv tus txiv nws tau mob hnyav heev li, vim hais tias nws tau ncaim peb mus tau li tsib rau lub hlis lawm. Kuv yeej nco kuv tus txiv no tiag tiag, nco ua hnub ua hmo. Yeej xav hais tias tsam kuv tus txiv no tsis rov qab los ntsib peb cov niam tub li qub yav tag dhau los. Tiam sis hnub no kuv zoo siab uas kuv tus txiv rov qab los ntsib kuv zoo li yav tag dhau los lawm. Lub sij hawm no kuv tus txiv los txog ces kuv tus txiv yeej muaj mob thiab kuv tus txiv mob hnyav kawg nkaus. Kuv tus txiv tu siab heev, kuv tus txiv thiaj hais rau kuv tias, Me koj niam, yog hais tias muaj ib hnub twg tsis muaj kuv lawm, es koj coj kuv ob tug me tub koj mus caum kuv cov kwv tij uas lawv twb khiav ua ntej mus rau sab Thaib teb tag lawm. Koj nco ntsoov li ntawd nawb, rau qhov hais tias koj yog kuv ib leeg niam tsev zoo xwb. Lub sij hawm no kuv hnov kuv tus txiv hais li no, kuv lub siab yeej tsis kheev li. Kuv thiaj tau hais rau kuv tus txiv hais tias, Tsis tau, txawm li cas los wb ob leeg yuav tsum mus ua ke, wb ob leeg tseem yuav nyob ua ke, wb ob tug me nyuam. Yog hais tias tsis muaj ib tug lawm ces tshuav ib tug xwb, yuav khwv tsis txaus rau noj rau hnav npaum li yog muaj ob leeg muaj txoj sia nyob. Lub sij hawm no kuv tus txiv tau hais rau kuv hais tias, Zoo kawg koj niam, kuv zoo siab uas koj yog ib tug poj niam zoo. Suav txij li thaum wb sib yuav los txog rau lub caij nyoog tam sim no, koj yeej hlub kuv kawg kiag, koj yog ib tug niam tsev zoo rau kuv. Tiam sis kuv tu siab rau kuv tus kheej tshaj plaws. Ntshai tsam muaj ib hnub kuv tus mob tsis tso kuv cia, hnub ntawd ces kuv yuav tau ncaim nej cov niam tub mus, ntshe yuav tsis muaj hnub rov qab los. Lub sij hawm no kuv hnov kuv tus txiv hais li no, ces kuv lub kua muag poob nthav thiab kuv tu siab heev. Kuv tsawv nkaus kuv tus txiv coj los puag rau kuv lub xub ntiag. Kuv thiaj li hais rau nws tias, Txhob hais tej yam phem phem li ntawd, kuv hlub hlub koj heev li. Kuv yuav kom koj zoo rov qab los nrog peb cov niam tub nyob, es wb yuav los khwv rau wb ob tug me tub rau rau siab seb nkawd puas mus kawm ntawv tau li cas. Lub sij hawm no kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, Zoo kawg kiag li nawb, qhov uas koj muaj txoj kev hlub uas hlub kuv tiag tiag. Yog tsis muaj kuv lawm txhob hnov qab uas yog mus caum kuv cov kwv tij lawm. Txawm kuv cov kwv tij lawv tsis muaj tus ze ze wb los, koj mus caum tus uas yog wb tus tub xeeb ntxwv ntawd, wb ces yog nws pog lawm, tiam sis koj ua siab ntev mus caum nws nawb mog. Nws yog tus txiv hlob tus tub. Lub sij hawm ntawd ces kuv yeej mob siab tiag tiag. Kuv tus txiv hais li no tsis tau muaj li pes tsawg hnub rau tom qab, ces kuv tus txiv nws tau ncaim kuv mus raws li nws hais lawm tiag tiag. Lub sij hawm no tshuav peb cov niam tub xwb, kuv thiaj li tau coj peb cov niam tub uas yog khiav los mus hla rau sab Thaib teb. Lub sij hawm ntawd wb los mus caum tau kuv tus txiv hlob ntawm no tus tub nyob rau Thaib teb. Wb tsis muaj chaw nyob li, wb thiaj tau los mus hais nyab thiab hais tub nkawd hais tias kom cia wb los nrog tub thiab nyab nkawd nyob. Lub sij hawm no kuv nyuam qhuav ob tug me nyuam xwb ces kuv yeej tseem hluas hluas ib yam li kuv tus nyab. Tiam sis mas kuv ho yog lawm pog lawm nyob rau ntawm kuv tus nyab thiab tus tub no. Lub sij hawm kuv los nrog tus nyab thiab tus tub nkawd no nyob tau li ob peb hnub, ces tus tub no txawm hais rau kuv tias, Ab pog, ntshe kuv yuav ua ib lub tsev rau koj nyob es koj nyob koj nawb. Tsam koj nrog kuv nyob, yog muaj ib hnub twg koj puv 120 xyoo, koj yuav nyob rau hauv kuv lub tsev es ntshe kuv tsis kam, kuv yuav ua ib lub rau koj nyob. Lub sij hawm no kuv thiaj li tau teb rau tus tub no tias, Tsis ua li cas nawb, yog hais tias koj xav li koj los kuv mam ua ib lub tsev kuv nyob tsis ua cas. Lub sij hawm no kuv tus tub hlob twb loj tsawv lawm, kuv thiaj li tau coj kuv tus tub hlob wb los mus txias txias tau ib co xyoo. Lub sij hawm no ces kuv tus tub thiaj li los pab ua tau ib lub tsev rau kuv, uas yog wb los mus nyob dai tus tub thiab tus nyab nkawd no xwb. Wb los mus dai nkawd tau li ib ntus ntawd ces tus tub thiab tus nyab no txawm hais rau peb cov niam tub tias, Peb los nyob ntawm no los peb tsis muaj hauj lwm dab tsi ua li thiab. Tus tub thiab tus nyab khwv tau ces peb noj xwb, peb tsis paub khwv dab tsi. Ces tus nyab thiab tus tub nkawd hais tias kom peb mus zov tus tub thiab tus nyab nkawd ob tug cov npua cov qaib nyob rau hauv xa nas, es nkawd ua tau zaub tau mov no ces nkawd mam li nqa tuaj peb noj. Lub sij hawm no Ces kuv xav hais tias ab zoo thiab phem los kuv twb yog los dai nkawd xwb ces mus los tau kawg. Ces kuv thiaj li sau kuv cov khoom thiab coj kuv ob tug tub peb los mus zov rau kuv tus nyab thiab tus tub no cov npua nyob rau tom teb. Wb mus zov tau li ib lub xyoo xwb, lub sij hawm ntawd ces kuj yog muaj ib co Hmoob tuaj hais rau kuv tus tub no tias yog hais tias kuv tus tub no kam thiab no ces lawv nyiam kuv es lawv yuav tuaj yuav kuv nrog lawv nyob. Lub sij hawm ntawd ces kuv tus tub no nws cia li txiav txim nws ib leeg, uas yog lub sij hawm ntawd nws cia li sau nqi ntawm cov Hmoob no yog ob choj. Ces nws cia li coj cov Hmoob ntawm no tuaj hais kuv nyob rau tom teb. Lub sij hawm no kuv kam thiab tsis kam los kuv tus tub no yeej yuam qees xwb, yog hais tias kuv tsis los mus, ces kuv tus tub no hais rau kuv tias, koj yuav tsum mus nawb, muaj ib hnub twg yog hais tias koj tsis mus, koj lub hnub nyoog puv 120 xyoo, lub sij hawm no yuav tsis muaj leej twg lav thiab leej twg paub koj, kuv ib leeg xwb es koj tsij mus nrog lawv nyob nawb, koj ob tug me nyuam no kuv mam li saib kuv mam li xyuas. Lub sij hawm no kuv thiaj hais rau kuv tus tub tias, me tub, ntshe kuv yuav tsis mus yuav leej twg ntxiv lawm, rau qhov hais tias kuv hlub koj yawg thiab kuv nco koj yawg heev li. Txawm yuav pes tsawg leej los ntshe yuav tsis npaum li thaum kuv yuav koj yawg lawm. Ces tej zaum kuv yuav tsis kam mus es kuv yuav zov kuv ob tug me nyuam no thiab kuv yuav nrog nyab neb nyob xwb. Lub sij hawm no ces kuv tus tub no nthe nqho tias, tsis tau na, koj yuav tsum mus xwb. Yog hais tias koj tsis mus, koj puv 120 xyoo muaj kuv ib leeg xwb, kuv nyuaj siab thiab kuv txhawj heev li. Lub sij hawm ntawd ces kuv tus tub cia li tshua rhe kuv rau cov Hmoob ntawm no cab mus lawm. Kuv tu siab heev li qhov uas kuv tau muab kuv ob tug me nyuam tso cia nyob rau tom qab. Lub sij hawm ntawd kuv muab kuv ob tug me nyuam no tso cia ces kuv los mus ua lub neej. Kuv los mus nrog Hmoob nyob mas kuv yeej nco kuv tus txiv thiab nco kuv ob tug me nyuam. Yuav noj ib diav los kuv lub kua muag poob, muaj ib daim nqaij noj los kuv nco nco kuv ob tug me nyuam kuv noj tsis tau. Lub sij hawm no ces kuv tus txiv no hais rau kuv tias, koj nco koj ob tug me nyuam ua luaj li koj ces koj kav tsij rov qab mus nrog nkawd nyob. Yog hais tias yuav noj ib diav los quaj, yuav noj ob diav los kua muag poob xwb, ces kuv dhuav dhau lawm. Kav tsij mus kom deb deb ntawm kuv lub xub ntiag. Lub sij hawm no kuv thiaj hais rau kuv tus txiv tias, ua li cas koj hais li koj rau kuv na? Yav nram ntej ub uas kuv tsis kam yuav koj es koj tuaj cab thiab tuaj tos kuv mas heev tiag tiag li. Tiam sis tau qhov noj ib diav kuv lub kua muag poob los yeej vim yog kuv tshua tshua kuv ob tug me nyuam li. Kuv xav hais tias lub sij hawm no es kuv los nrog koj nyob lawm, es kuv los noj zoo thiab los pw so, es kuv ob tug me nyuam ne ho noj thiab nyob li cas, kuv nco nco nkawd kuv thiaj li quaj xwb. Lub sij hawm no kuv tus txiv hais rau kuv tias, koj los nrog kuv nyob lawm tsis txhob nco ob tug me nyuam. Yog hais tias koj pheej nco ob tug me nyuam npaum li koj no ces kuv yuav teev thiab tiam tsis tau koj, ces kuv yuav muab koj laib tawm rov qab mus nrog koj ob tug me nyuam nyob ua ke rau tom teb. Lub sij hawm no kuv tus txiv thiaj tau ua heev rau kuv kawg nkaus li. Yuav tus nram ntej yeej tsis npaum li kuv tus txiv qub uas yav nram ntej niam nkauj txhav qaib thiab txiv nraug txhav noog lawm. Lub sij hawm no ho yam ua rau kuv xav txog kuv tus txiv, kuv thiaj xav hais tias, ab, ua li cas thaum kuv ua lub neej nyob nrog kuv tus txiv nram ntej es wb sib sib hlub tas zog, ua cas nim tsis muaj hmoo es tau sib ncaim lawm, es ho los mus yuav tus no los lub neej tsis sib hlub li. Kuv nco nco kuv ob tug me nyuam li ces kuv tus txiv cem cem kuv thiab ces kuv lam sau nra, es kuv rov qab los mus nrog kuv ob tug me nyuam nyob. Lub sij hawm ntawd kuv thiaj li tau los mus, kuv sau nra los los mus nyob txog rau tom kev ntawd, kuv kuj tau los ntsib ib kob nag loj kawg nkaus li. Lub sij hawm los kob nag no tu, kuv hnov tau tias no kuv heev li. Kuv cov me khaub ncaws uas yog kuv nqa los mus no yeej ntub tag nrho li lawm, rau qhov hais tias los nag loj heev li. Kuv twb los mus yuav kuv tus txiv no hnub nyoog twb ntev kawg nkaus, kuv ob tug tub Tus hlob ces twb yog tiav me nyuam hluas nraug lawm lub sij hawm no. Ces kuv los mus txog tom kev no no kuv kawg nkaus ces kuv thiaj tau los mus vau nyob rau ntawm kev. Lub sij hawm ntawd kuj yog lub sij hawm yuav tsaus ntuj thiab los txog rau txoj kev uas zuag ze ze nyob rau ntawm kuv tus tub lawv lawm. Ces kuv tus tub tab tom mus tham ib tug hluas nkauj uas yeej nyob tsis deb ntawm peb lub zos no. Los txog ntawm kev, kuv tus tub pom kuv vau lub sij hawm no, nws thiaj li muab kuv tsa hlo los saib ua li cas yog kuv. Nws thiaj muab kuv nqa los txog tsev thiaj li ua zaub ua mov kuv dim sov so rau kuv noj. Lub sij hawm no uas kuv hnov los kuv lub kua muag poob twj ywm. Ua li cas kuv rov qab los txog kuv ob tug me tub lawm tiag, tiam sis kuv tu siab heev qhov hais tias kuv muab nej tso ua ntsuag ntev ntev xyoo los lawm. Lub sij hawm no ces kuv lub kua muag thiaj tau poob twj ywm rau hauv nruab siab hais tias, ua cas kuv ob tug me tub es tes yuav mus nyob txom nyem thiab tsis muaj niam muaj txiv khwv rau noj. Lub sij hawm kuv los nrog kuv ob tug tub nyob no, kuv tus tub hlob thiaj li tau tham qhia rau kuv tias, niam, lub sij hawm uas koj ncaim kuv mus lawm es koj mus nrog Hmoob nyob, tij laug muab koj yuam mus ntawd, lub sij hawm ntawd es koj puas paub hais tias wb nrog lawv nyob lawv twb tsis xav hlub wb li. Lawv cem thiab lawv ntaus kuv mas ntaus tiag tiag. Lawv muab kuv khi thiab muab kuv nplawm mas nplawm nplawm ua rau kuv nyoos hlo lawv mam li tsum xwb. Kuv niam, lub neej tsis muaj txiv no ces kuv nyoos lawm. Lub sij hawm no kuv hlub kuv tus tub tshaj plaws, kuv thiaj rub rhe kuv tus tub rau hauv kuv lub xub ntiag. Kuv thiaj hais rau kuv tus tub tias, me tub, tsis txhob quaj nawb mog. Los niam puag koj nyob rau hauv niam lub xub ntiag, niam twb rov qab los lawm niam mam hlub koj. Qhov tseeb tiag yog tus tub uas yog kuv tus tub hlob ntawd thiab nyab nkawd ntawd, nkawd siab tsis zoo es nkawd muab niam yuam mus lawm xwb, niam yeej hlub neb heev. Ces los txog rau niaj hnub tam sim no uas kuv twb los laus lawm, kuv ces twb yog yuav txog caij uas yuav mus ntsib kuv tus txiv los kuj tsis paub. Tiam sis mas kuv tu siab thiab kuv chim siab kawg nkaus li. Los txog rau niaj hnub tam sim no, kuv twb muaj nyab, kuv ob tug tub muaj nyab tag lawm, kuv twb muaj xeeb ntxwv tag lawm, lub siab tsis kaj li, es kuv thiaj li muab kuv zaj neej neeg ntawm no los tham. Zaj neej neeg ntawm no tsis yog ib leej twg zaj na, yog ib zaj lus tham uas nyob rau saum no xwb. Tus niam tsev ntawm no zaj neej neeg los yog tus niam laus ntawm no, ces kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Kuv ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus nawb.